Kadom kram sapi kiso det ajo kiso kecelang jia pan kerap ke Chuhang Pon. Nizam kari biang longar lo rongkhang constituency ke parlo borthoi pialong Wilson kram sarong amekar James tok biachor kadom kram sapi kiso kecelang jia pan pura kirap ke Chuhang Pon. Kidam tang priaci aciklo ni pai plia jo melompen kadom kram sapi abang men pressure stroke kiso kacipur pen ajok aputar lokalong awi lerok lo pusi report along longpon. Lasopen ke kecho ke jun sitame un ipin lo lapenon anabang ke awam dungalong aki igabang hamason si tekpon long si cancer kiso ason si ceplang det lo. Kiso kecelang jia pan long le phelang chainong he hu chejor lapen hojai ham hospital pen chenglok Guwahati lapen Dimapur long antame chelang damlo. Bonta kiso ta kemi medet lapen tangka kaduria jok hem cheban thunang koklo. Lasya hem asora tumpen puthot kiso kecelang pon thujia pan MSc long bison be MP Horen Singh be lapen karibyang long autonomous council CEM Dr. Tuliram ronghang atau pan nangra vek nang jipusi kachuning ripon padu. Komat nia tumjong sining kimi pen kira pajirji pulote labang solong humrik non bank name SBI account number 349973062226 account holder name Asthar BP IFSC SBI and 0004873 Google Pay 9707209082 contact number 78967190014 dong kamu kampen janta binang kilo birta Malong News. Labusan hello hemasor ke po tarik Agos tarik priar ni aju si ke polo amasi presar ceutilo krak lo pulo dongka Jepon lo ola dake un elo pu dongka pen ha ke ha ham hospital pu hujai ladak Jepon lo ola ke un elo dake un elo stroke mania putar lok long sia vi ke podam lo dak joma lo pulo non amat ha Guwahati Jepon lo pu sonsi nang pulo Guwahati Jepon lo ada Guwahati irui do dam lo long chainong cheyor lo lapen ke ason kaprek aweda lo long le jar do long le cheyor lo long le cheyor det pen an ye hadak ta poisa dorde masi lapan ke do unedelo amasi nangtum hem Jepon noi hem Jepon thunoi jarso muchot ji lang pa me lon te ora pa me te jarso ji pu masi hala so teng doctor tum nang pu ateng masi nel tum hem chewan lo la pen asar pi non ta doge dolang seta ami anat thuta amek amilumbong long amek kurugwang yola so non na phi ke Jepon ya panel tum ka chelang ya pan ke thanga khorosta avedelo la si council kachari CM sar atum neli ning ke neli kamat hadam ke CM sar atum la salam chuning rilon te CM sar atum nang rabji pu son si ning ke the dam ke do non ason ka prek thang ta nil tum chepadoy yi ason avedalo local MEC sar agahai apen ke MP sar akahai la pen ye CM sar akahai la nang litum banget hom ba council kachari tum an phanda chuning ri lo la nang tum bang thom phanda semet local MEC sar tum phanda nili chuning ri patikim lo je nili kachelangi hemasor phan kachelangi thangawar sai vedalo la si nang tum nang ra vek po pusi nil tum ninge the dam ke dulu Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.